Assalamu alaikum. Kempor mazé manúic ókkolor sinta, ziyáne manúic ókkolore ocánti, manúic ókkolore durbol, ar manúic ókkolore acáhara banai féler. Tóile añára sai hon hon zagar mazé manúic ókkolor durbolota asé dé. Kempor halotor uore diyan di sailé, dhoilla bodhoilla zagar mazé manúicor zorurot fore dé yíanot, manúicor taalukot goré dé yíanot, manúicor háfiyar mazé, manúicor diyatuwar mazé, manúicor biya cádir mazé, manúicor lenden ókkolor mazé, hár ki zagar mazé manúic ókkolottún ekkán ocánti táke. Hé jiníc yíane manúic ókkolore nizor zindigir mazé honó ekkán fáisala loite, nizor zindigir mazé honó ekkán aibólla, nizor zindigittú honó ekkán jinícore goríbolla, manúicor dilor bútore ekkán hóufore banai diyé, mani dhorore banai diyé. Manúic ókkolottú kempor mazé táka hoódde yían dhoror zindigi boni giyói. Hamor thiañ homónor duara manúic ókkolore aró zindigir mazé mockilot bazai diyé. Hamot hom thiañ dede yíanolla bóliyoré manúic ókkole nizor cahidare fura gorí nofaré. Ziyánor duara nizor cahidare adai goríbolla bóliyoré manúic ókkole hóraf haz beci goríbolla manúic ókkolottú diyan boni zargói. Gom hazor duara thiañ nofailé manúic ókkole hóraf haz goríbolla nizore nize ei di féle. Yíanottún nizor cahidare mitabolla manúic ókkole diyanore hárai féle. Ziyán óiye dé kempolla, kempot táke dé manúic ókkololla beca beci ocántir halot. Yían óiye dé manúic ókkole ham nofa, ham fadde óile thiañ nofa. Ziyánor mocboranor duara manúic ókkolottú dhor, hóuf, azzu hoódde yían hárai félaiyé. Foribaror manúic ókkolore intezam gorá manúic ókkolottú mockil ói giyói. Dhoror hotá cóñçe nofúner, cóñçor hotá dhoñre nofúner. Tarár bútore ekkán komzuri hámic kom dahá za dé, yían óiye dé bafottú zeddúr diya foré héddúr di nofaré dé tolla bafor kodor notáke. Maattú zeddúr diya foré héddúr di nofaré dé tolla maar kodor notáke. Uggúa fuaye boc ónor fore fua híbattú hamai aná foré dé héddúr aní nofaré dé tolla fua híbar hotá héçe norosé. Héndilla héndilla manúic ókkolottún nizor thiañ foicár lendenor mazé, nizor hamanir mazé ítarattú borkot nái dé hétolla bóliyoré tarár mocorar uore honó kimot notáke. Hétolla bóliyoré foribaror manúic ókkolore dhoñre cóñçore aráite mockil ói zagói, cóñçoye dhoñrore aráite mockil ói zagói. Ezzonor modot ezzone nofafán ói giyói, manúicor dorbodor beci dhoñr ói giyói. Hítara honókiyór hotá honókiye fúnibolla nosá, nizor zagat nize aiyóre dhoñrore nomani cóñçore nakodor gorá hoódde yían añárar kempor mazé bari giyói. Yían ekkán kempor mazé manúic ókkol asé dé hítara boddac gorédde héndilla ekkán góruwali hál haliyot, ziyán añárar nozorot baijjé. Zorurotor jiníc ókkolore adai goríbar sinta. Hár uggúa manúicottú nizottú lage dé zorurotor jinícore fura goríbolla sá, adai gorár sinta. Kempot asé dé manúic ókkolottú nizottú zorurot lage dé jiníc ókkolore becibák manúic ókkole adai gorí nofaré. Yíanor duara manúic ókkolottú azzu, hóuf, tamanna, iín beggílin háñzai féler. Uggúa manúicottún zeddúror zorurot asé, héddúror zorurot adai gorí nofará. Uggúa manúicottú elóm cúndor gorí foribár zorurot, híbaye adai gorí nofaré. Uggúa manúicottú ocúk óile cúndor gorí dabai goríbolla híbar hók. Yían híbar zorurot, híbaye yíanore adai gorí nofaré. Yíanor mazé híba azzu sára ói zagói. Híba gom ói aibar sintare híbaye abar nizor bútore aní nofaré. Uggúa manúicottún góror mazé bazaror ar lenden ókkolore, nizor góror manúic ókkolore diya foré dé zoruroti jiníc ókkolore aní dibar mockilati dhoñr ói giyói. E mockilát iín beggíline kempot asé dé manúic ókkolore tarár azzu, tarár tamanna, tarár dilor kúci, tarár hár ekkánare sibi dóri raikké. Yían óiye dé kempot asé dé manúic ókkolor sinta. Ziyánor harone manúic ókkolottún endilla ocánti ókkol beci bari giyói. Kempor murubbi ókkol, ata hañsor manúic ókkol, hóraf ói zargói dé manúic ókkolore gom gorí nofaredde yíanor sinta ókkol loiyóre manúic ókkolor ocánti. Añára bidiyó ibár mazé saiyí dé yían guñça mosola yíanor hól óibar mumi hotá. Añárar mumi hotár mazé, añárar aiyédde zindigir mazé, añárar koumor manúicore endilla gorí norakíbolla, endilla zagattún añárattú hifazot rakíbolla, añárattú ki gorá foribó? Ar tuñí añár bidiyó soódde e manúic ibáttu ki gorá foribó dé? Tóile añára yíanore sai. Mumor sinta. Añárattú ói zargói dé, boddac gorédde, zulúm hádde, manúic ókkol ocántit asé dé, iín beggílinore añára mumikká nofán goríyore keéngorí farim hoódde jiníc yían tuáñttúno sual bone. Yíanor mazé nizor ekkán zimmare añára adai gorídde óile hámika hámika koumor bútottún endilla ocántir hálot ókkolore duru goríbar añára ekkán fáisalare neelai farim. Hétolla mumikká koumore rakíyore koumor sinta tuñí goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.